Phuaini mui bara baino maisa tong hwnkhe tabuk diporni basa basa se maisa tong so ang. Yang hwnkhe mui sung tongmani se moya kho. Aguna kisa rwui muitor bubar, alu, omo, sobai khe gudok nai ta. Yang hwnkhe mai, mai kutung kutung. Mai naising chanai hinkhe, muirok naising chanai hinkhe hai dipor kai paini ha hinkhe ba bithi rok bo chamba ta. Mairok chabai tabuk hinkhe omono mosdeng kaisa khai rw sinai. Soba soba omono thokjak twma ho, omo kel godom de ho, kel godom de ho. Twma ho, wakre tu. Kali! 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 Kali, Kali! Piri! O mama, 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 Kali. Ang kirijak hai tang de ano. Ang chengra rok kirijak. Kwdwkma pore tabuk phai si nogo naile. Chini swi hinkhe bui ma ha hajagwi khai narwgwi boi phai bai bui nogo mang. Chini oro odek, buini oro odek khe bo boi phai bai. Naile khatangjagwi phailo. Ama hinkhe ta rega thang phai. Baba hinkhe lungwi tongo kharsu. Rubber rubu ramaliya. Kali! Khatangjak la hako. Aswk khatang khe tani phaiya bo. Chini swi dogi le biyang thang pala sido. Bono bo hai hajak khai narwk bai oro waisa oro waisa khe boi pai chala. Thasnai sakla. O Kali no loge twlang di. Muito masani hi phat saka dukano phaijak tabuk khe bazaro, chini Chilgati bazaro. Ani Ayushman card khlai rwmani, ede wngla gari rwnai, gari rwnai hi tongma tongma, gari rwjaya 2 mas kanai laha. Ta hinkhe muito masani hi phai pela ha phut sa. Lenglam haliya. Tini hinkhe, uff, kachuk bor norok kakhlai bai langmani. Bazar thang phai laha. Omo card khlai rwmani, Ayushman card. Khlai rwma kwdwkma mas kainwi se kai ta. Kwswk karijak liya, somoi maya, somoi maya ma karijak ya mang. Tini hinkhe muito masani saising saising bazar thang kari phai ha. Chwng tabuk ama bai bo yang khogwi khaklai tong. Le aswk ma. Ui, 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 ui. Kwbangma se. Le aswk ma to. Kwbangma. Nokphang le. Thui tong na. Yang rok kwbangma hoko. Kwbangma se. Haisi. Aswk. Goyang khogwi chamani majak lailo ho, hi nokphang. Nahagra la kaki. Dorbar bai ni lam bujung na. He, toi phele, tole. Naigra jamo buthai sira sa mai sabai gra de, sini lali ang to. Alo waisa masa ma hai. Hai masa ma hai. Solu na. Ha, kwrak ma bo. Wa siksa hangkhe pura bwsli hai si. Kwrak ma si. Thuya. Kisa wa thuya wngwi le hinto. Ya ani nai phaijak, ani nai no ma mwnwi mani ang. Ang doctor o thangnai hi report rok thik khai tong te masta sima swk khe nai tong phai tubo ani doctor report phunuk di hi abo si. Asa si nai te masa ulta sika ako kwrwng ba ulta o jani pulta o jani ta. Hinkhe khwnai colour rok roi phaijak ang kakini nogo thangwi khwnai colour roi phaimani hi kosong colour. Hei rok se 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 tuma su su ta khiri la ang pung le. Badar mas bo ba swi rok si. Bwrwi rifre umo pung rok hai badar mas palai himo. Khwnai kormo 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 hi ongklo ongklo hai sabai thala ha hinkhe ba le kosong roi nala ha. Tale bwrwi thasong tong te khana ang hai da. Basi tai hing bwrwi colour roi phaima se aswk dini call khaiya o bwrwi bo parlour ni bwrwi ta basi ano haini hai tabo call khaijak phiu kha ang tong hi. Khwnai colour rok phinai te video khlai lai gra video so khlai lai phiya ni. Roliya tei nwng jesa ano rang rok phano hi sai rola. Hinkhe tabuk o khwnai rang hinkhe twi rok tukuwi akowi hospital o thangnai ang, hospital o doctor thangnai, doctor naijaknai ta tini, tini doctor thangnani date hinkhe. Hinkhe samung rok khlai paigra do mwnak la haya. Thanglaigra tabuk hinkhe le susu bo phai sok phaijak nok tola no. Thangwi sogwi phunuk sinai norokno. Borok bangma se naigra di. L L wng palangmani. Doctor ma naijakya kho, chini number phaiya kho. Number o twlangmani. Doctor rok naijak baiwi ani report rok phunugwi je bithi swi rwjak mano, tabuk hwnkhe nagani phaijak bithi. Hai doctor bo doti phaliya hwnkhe ba tini hai o 4ta o phaiya kok si, 5ta bwswk twi phaio hwnkhe ba. Hai mwnak se pailai hwnkha hini hai borok bo bangmani hwnkhe ba tei ma naijak liya hai nangma se kok si 6ta hwnkhe ba. Salkora bazar o bazar hati khlai lai tongo tabuk. Gari ni nokha mansi kontu chok sing su. De. Amtoli o tabuk khe. Mwnak ma sing su. Tebani o naiphai laijak liya hwnkhe ba egro oro ta egro naisingwi swnarwi twlang sinai hi bathak laijak. Thanda nungmani omo ho gas ka ho. Gas ka tani. Watwi majaya doro sing su tak 8:30 baji tongo tak nogo sokphaio. Egg roll swnamma jaga se 1 ghonta rok kakhana. Chwng 10 khan si swnana rw lailai hwnkhe bas agini swnajak bo kwrwi loge loge se swnai rw ho hwnkhe ba haduk langmani yang watwi phai tong. Yang baba hwnkhe cycle tube de ho tyre de ho swlai tongo. Miya aphuru se kwtal paimani se bo si. Oro oroni oro chalokma bai peri hai kwtal ma pai phila. Sosa sasi kwrwi, sosa de tong kwrwi sida. Sosa, sosa. Bole eri se manai ni. Chakhe sisinai, chainai gra. Watwi phaila, watwi, watwi. Sosa se kwrwi. Mui colour se hai hai ma sing sio. Mui buphang mang ni si, mui sunga muchung twi ma sungya ni si colour rok phai liya. Moso khai rw di hwnjak mal khaliya. Khaliya. Ani sele la ha. Le. Moso chanai hai si buphang mang khe toi phai. Naisik sungsa khe hai. Ya khe elengsa khlai lai tong elengsa. Nari bwswk kwbangma ma kha. Elengsa. Sobo sobo elengsa thokjak bai. Aro thokjak akana rok bai. Nirokno ang bithi ma bai phaimani kisa sa share khai rwgra. Naidi. Mo kuarma kuarma mai phila ho masa kotorma se bori phato kala khe. Capsule rok. Ang bai khe sa oi pai rw nai wana la ha ang bori no le mungsa kwa khe pa mono gro hama om ha bwtwi no sa kosto wng jak mani. Ang khe phai waisa hor waisa khe pa sama ha dipor waisa hor waisa khe pa sama ha. Ang khe dipor masa nai. Ang khe horo kolsa. Omo dipor. Omo khe bohor sapro hai chajaknai te haino. Je bohok sapro chaina jaknai. Le ang khe ani report. Doctor report. October hai ma thang phinai. 3 theke 5 tarik bisingo. Omo hwnkhe ani ultrasound khaimani report. Hwnkhe ani ultrasound khaima report. Lei naibaidi. Alo mungsa busi songya. Naiya sa swrwngya. Sisa siniya. Oro swijak kaisa kisa poriwi. O, omo khe boni, omo, bukung rok, boni bokhorok rok hin kaisa sinima. Aro swijak tong ta. Haibo siniya. Bahai bo khulok nailagra do. Aiya, kwrang mase. Ayo. Ang bithi pura naliya. O, tamo hwnsinai. Dud bai galok nungjaknai. Protein, bo hai rok no khe naliya ta. Bono kaisa nabo liya ka. Hai si. Omo tabuk ma chanai ba, nono khulok phunugra domo. Pha tokala khe kotorma. Wanamani. Tabuk kolsa ma chanai ba. Cha twi khe norokno phunugra. Masa rang lang bo. Naile.